Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, nasiputan ni General Barbosa ti panagpaliw ni Unyol. Isu nga inasitgan na daytoy, ket pinaturungan na iti paltog. Dagos met ngay masideng ni Lindon tapno atipaan na ni General Barbosa. Iti daytamot lakan ito. Sipsiputan ni Doña Dolores dagiti garaw ni Lindon ken Unyol. Nakuna na iti bagina nga iti kanitong agkamali ni Lindon. Ipulong na adagos kin ni Mr. Fortesa. Iti sabali a bangir. San payla makaid na nila kaignas. Pampanunutan na no kasano ang matulungan na ni Ruben nga gibalas. Nang runa ket simbang peten ti leader dagiti sindikato ani Mr. Fortesa. Kabayatan na. Agsarsarita dalindon ken Mr. Fortesa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Dinakdiktaran, Lindon. Kaya't ko pa ang agtalinaed dito'y safe house ni Dolores. Anya? Napatpatag ka din dayjay adon niya, Dolores. Ngam iti siyak nga anak mo. Wen, Lindon. Napatpatag ni Dolores ngam itisika. Anya? Saan asika ti masurot dito'y safe house? Nuan niya ti kayat kong aramidan. Iso ti masurot. Nasakitanak iti daytang impagam papa. Napatpatagan dayjay adon niya, Dolores. Ngam iti siyak nga anak mo. Tanangam ti panagsarsaritam, Lindon. Saan ang nasayat at taon ni Doña Dolores, papa? Traidor dayjay! Amok day ka! Saanan arumbang ay bagampay kanyak? Papa, Saan ka di ngay bagakon kan ka? Di mon pakibyangan ni Dolores. Gaputa sa anak may anak umakin kwara. anya? Ropat kwarta kan agraramaan day ja Dolores. Ngambay bayak lata. Ha! Di nakabailan niya ibusen ti kinabaknan ko. Isit! Oh, Lindon. Anya ka din, ti mapaspasamakan ka. Apay ngagbobosor ka. Si kamanen? Wan, siyak nga rod, Lindon. Nalabit nga inong tan na ka ti amam. Iso anagibuong ka iti baso. Apagin inumam iti ara. Awan bibiyang mo. Panawan nak. Gaputa kayat kutiag may maysa. Di nakmabali na papanawan dito'y safe house, Lindon. Dayta, titandaanam. Anya? Kita ita tilangam. Di na kanikaskaso ti amam. Nangag ko, dagitim bagbaganakan ka. Anya? Imbag pa iti amam, tamaawatan na. Oray rupat kwarta. Ipatpatag naklata. Nagpuskul na talaga ti panagrupropam. Nabaliktad itan ti sitwasyon. Siyak itan ti patpatyan ti amam. Agsagana ka, Lindon. Saan laaday ta ti aramidan kan ka ni papam? Anya ti kayat mo asawan. Makitam to. Pinangtaan nak idi apatayin nak. Gapo kadagiti kamali a desisyon ko. Orayam dagiti sumaruno a mapasama. Magustuak launay day tangay bagam. Nanayasan ti taray dagiti ilegal a negosyo. Namnamag agtultuloy ti produksyon dagiti ilegal a droga. Kastameten dagiti ilegal a paltog. Uwen, may waras itintiro a pagilyan niya awan ti agbalin at ubang. Kas iti sigod a saritanta. Dakkel nga aumento ti agururay iti grupom. Basta maaramid mo na saya at itrabahom. Hala. Ibaon ko itamat lang dagiti tao. Tapno sabten da dagiti kontrabando iti pantalan. Bye.
Inawagan nagmanantimay sa kadagiti pagtaltalkag. Nakunana na anayas ti taray dagiti iligal na negosyo kiti lugar da. Basta siyak ti mangimanihar, sigurado ngagsangpet ti adu a kwarta. Pinanawag la idiga po ta nagbuteng a kinignas. Pinatay na dagiti nagado a buyag ko. Intalag ko kinilindon di amin, ngam pinaybayan na. Impang pangruna na atensyon na iti may salang nga babae. Honey, ato yun ti kapem. Iti sumpay la iti lamisaan, honey. Okay, honey. Ay, kunakno sana na mapugsat ti sarita nyo iti cellphone. Anya ka ditimbagan akan ka, honey? May papaniti negosyo ti nagsaritaan mi. Awanan ti pagparikotakpay. Nanayas ti taray dagiti negosyo. Kasta ka di? Honey? Apay ka di? Adday bagam? Di mo liplipatan nga ito ti kwarta ka. Kasapulang ti kwarta, honey. Di kagdanag, honey. Ikan ka iti kwartam. Mano, ti kayat mo? Siyak ti mangiba ka, numano ti kayat ko agatan, honey. Wen, honey. Ibagam numano ti kayat mo. Ta ipaay ko at tagusen. Wow! Nagado ang kwarta ti adday ti kamak. Mabalin ko apagidaan. Nagmayap tirik na apagidaan tinagado ang kwarta. Ay aglangoy-langoy iti rapaw dagiti kwarta. Honey! Honey, sikamat kayam. Kalaat ka timakdara, honey. Nakita ka paglanglangoyam dagiti nagado a kwarta iti kama. Pasensya ka, honey. Adyak lang amin mas baalan tiragsak ko. Maawatan ka, honey. Mala, agpapas ka, gaputaado ti kwarta. Magatang ko amin akayat ko. I love you, honey. I love you too, honey. Senyorita Diana, insardang mo matikot siya iti batog tinagdakkel a balay. Wen, manang salya. Balay ni Auntie Ansing dayta. Anya? Wen, Celia. Balay ko dayta. Kunakon kat. Nabaknang ka, manang ansing. Diyak laing bagbaga kada kayo, Celia. Kayat ko nga na simple ti panagbiag. Gaputa iso tinakairwamak. Anya pa'y later aramidon tayo. Bumaba tayo diti kotse. Mapan tayo dita balay ni Auntie Ansing. Ilawlawag kun ka ni Diana ti amin, Celia. Daydi kasinsin ko a Roberto tinangted kanya kiti kinabaknang. Manang ansing, nakita ka arimor idi iti silid di Don Roberto. Adda imot mo a brown envelope. Kamakaman ka kuma, ngam nagdardaras kamot apimanaw. Nakita nakayam idi, Celia. Napadag tinagsaritaan mi iti di Roberto. Intalag na kanyak ti brown envelope, ang naglaon ka dagiti napapataga dokumento. Anya? Inlimad mi ti amin. Tapno sana mamuan ni Dolores. Ha? Nasirip di Roberto. Nagipundar iti ado ang negosyo para kani Diana. Pinarangay ko dagita ang negosyo. Kun ururayak ti umno panawan.
Tapno maipaimak meten kini Diana dagita kinabaknang. Manang, Idinaysay na ni Dolores, kat sana na nagpakpakita pa'y. Sinambut ko meten nga impakaamo kani Diana ti kinapudno. anya, Nagsarita kamin kanya Atty. Reyes, nga ornusan nan ti amin. Tapno may transfer itinagan ni Diana dagiti negosyo, nga intalag kanyak day di Roberto. Kumusta ni Diana, Tata Ignas? Awan ti rumbang apagdanagam kan kwa na, Ruben. Adda iti nasaya at akasasaad. Nasayat nga rin no kasta, Tata. Kumusta mo ti panagpaliw mo, Ruben? Narigat asapulan. No sa dino itan ti pagpakpak niyan dagiti kabusor. Angam sa anak nga agpatingga amang sapul kadakwada. Agan anad ka kumaakanayon. Diyak kayat ama isagmak ka. Uwan, Tata Ignas. Araramidak da ito'y. Para iti pagsayatan tayo amin. Ruben, Iti ka nito amarpog ti grupo ni Mr. Fortesa. Agtal ng tiriribok. Ruben, Sanak nga agpatingga amang raot kadakwada. Patayak amin ida, Tata Ignas. Mabid lang. Apay ka di, Boss Linton. Anya ti linaon ti bag nga imot mo. Kwarta, Boss Linton. Bayad ti droga. Mudtoy day tabag. Sana mapalin. Itad ko na ito'y kan ni Papam. Siya kung ti makamu amang ted kini papa. Di ka nagtaktak pa'y. Kasanon no kapong tutnak ni Papam, boss. Saan? Ited mon kanyak ti bag. Saan anatang ganti ulom? Saan nga amo ni Linton? Anas si putak ti panangagaw na itibag. Makitak aramidan na. Gaputadak lang dito'y likodan tiritaw. Paliiwak anay bag. Kwarta tilinaon ti bag. Nagado a kwarta. Masinagmat kan kuana ni Unyol. Amo nga tada ito'y ni Mr. Fortesa. Tinasayat. Ipakamok da ito'y iti amana. Saan na mabalin na pakipyangan ni Linton day jaya kwarta? Hani, nagado a kwarta tilinaon day jaya. Amok, honey. Bayad ti droga day jaya kwarta. Banag asaan arumbang nga alain ni Linton. Nakitak pa'y no kasano nga inala na timpag iti buyot na. Saan ko mga itadye buyot na kankwana? Ngam inalalatan ni Linton tibag. Anya? Panagkunak, hani. Saan nasaya at day chay ngay naramid ni Linton? Talaga asaan ang nasayaat? Itamat lang. Paayabak ni Linton. Ruben, narigat apatayin ni Mr. Fortesa. General timang bambantay kan kwa na. Itinaudi nga enkwentro mi. Kailata si Mang Patdagiti buyot ni General Barbosa, Tata Ignas. Anya? Iti sana nagbayag. 5 bastilugan ni Mr. Fortesa. Pinakamatak iti bala. Ang bulletproof tinagluganan na. Ruben, saan abasta paatiw ni Mr. Fortesa? Tuso day jay a tao. Saan mo abasta maparmak? Tata Ignas, aramidag ti amin tapno maparmak ko day jay a tao. Isungag saga na da kanya. Apay, aday to'y laeng tilinaon tibag, Linton. Jack ilibak papa. Nangalak iti kwarta. Anya? Siya kung tinangyawat kan ka itibag. Imbes kumaajay dealer ti shabu, abuyot tayo. Inikan ka kadi iti apiso. Asikalaengen ti mangyayawat kanyak iti kwarta. Saan, papa?
Apay nga rod, asika tinangiyawat itibag, kan kinisayampay ti kwarta. Kasapulak ba ti kwarta, papa? Awan mo ti dakas na. Gaputa anak nakmet. Diyak kaya't tinaramid mo. Anya? Arignan at tinakawanak. Rumbeng kumanga indatag mo at dagos ti bagkanyak. Papa, Awanan kay ti pain Lindon. Talaga diyak magustuhan tinaramid mo. Gunggunam, Linton. Man nakibiyang kangamin. Saan kagayam ngagbaligi ti amam? Saan amatulok ti kayat mo? Makita kita no kasano nakaparigatan ti amam. Pakaragsakak ti pan nakakitakan ka. Abog-bog-bogan naka ti amam. Dahil tayo maparigat ka iti husto. Wano saan, patayan nakalangan ti amam Linton. Kasta, ti kayat ko ita, ama pasamak. adumat ti naitulong ko iti negosyo tayo, papa. Iso nga dakar bangak amangala iti kwarta. Basit laday jay anay tulong mo. Anya? Agin lalaing ka. Di mo pa yan ipagkaamo kanyak ti panangalam iti kwarta. Apay aparita nakmetan nga agigam iti kwarta, papa. Di naglawan! Tinanog na, papa. Diyak kaya't ti panagsungsumbat mo, Linton. Awan utang mo anay bag-anakem! Sige! Kabilin na, papa. Day tamot ti kanayon nga aramidam kanyak. Di nagkarkaritin! Aglablabas kan, papa. Dahito'y pek! Kunat man no kabailamon ti lumaban, Linton. Ilaylayat mo pa ilatidanog mo, ngam naunaan kan. Papa. Sige! Labanan nak, Linton. Ipakitam itakanyak ti kabailam. Anya? Anya pala talaramidem. Saan ka di akayat nak adanugan itay? Saan? Di ka kabaalan alabanan, papa. Anya? No saan ka nga rod alumaban kanyak? Siyak timang parikat kanta! Pinarigat na iti husto ni papa. Dandan ni Jack maigaraw dagiti imakan saka ka. Opay ang nagbanagak matanakas-toy. Jack kayat nga agnanayon ti panang dangdangran kanyak ni papa. Lindon, nasakit ka di ti panang bugbog ka ni papam. Doña Dolores. Limitem ti rupam. Kan madlaw, anapakapsutan ka. Panag ko na kurang payday ta ngay naramid ni papam. Ania? Ha? Dayta tirumbangkan ka. Agsagrap kamat. Iti nakaro nga ut-ut iti bagi. Panawanak. Di nakasarsarita. Ay, piman kamat, Linton. Di mo ba't gayam kabalan ti amam? Panawanak ko na! Oops! Di kaglaw. Di na kumakagura. Gapotay saksakit ka lang. Ania? Kaasi kamat. Awanan ti mangisakit kan ka, abuyot mo. Kasanon, no patayan na kan ti amam. Kurang payday ta, apan nakapasakit mo, Linton. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen,
Di tuloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimot direksyon. Virgie Paclay. Musika. Ken computer recording technician. Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.